Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita han ikaduha nga Domingo han Advento. Ako, SONIA M. Alvarina, former regent han Daughters of Mary Immaculate International, Santo Niño of Tacloban Circle, Tacloban City. Para hanya na nga gospel power hawaray-waray. Hadto nga panahon, nagpakita hihuan nga parabunyag, nagwali hakamingawan han Judea, ngan nagsiring. Pagbasol kamo, kay inabot na ang ginhadian han langit. Mahitungod ha iya, an iginyakan ni Manaragna Isayas nga nagsiring. Usa nga tingog, ang nagguguliat hakamingawan. Andama andalan han Ginoo. Tadunga an iya mga aragian. Nagbabado hihuan hin barahibuon nga anit hin kamelyo, ngan anit an bakos han iya hawak. An iya pagkaon, amoin mga duron ngan dugos nga layaw. Hadto nga panahon, damo an namati ha iya, tikang ha Jerusalem. Habugos nga Judea, nga nabugos nga katunaan haliged han Jordan. Nga nagpabunyag hira ha iya didto hasalog han Jordan, samtang nagbabasol han ira mga sala. Pagkita ni Juan, nga damo ang nagpapabunyag nga mga Pariseyo ngan mga Saduseyo, nagsiring hiya ha ira. Kamu nga mga tulin han kahalasan, hinuan nagpaandam ha iyo paglikay han mga karatan nga maabot. Paghimo kamo hin mga magupay nga bunga, base magintigaman han iyo pagbasol. Ngan ayaw kamo pakasiring han iyo kalugaringon. May ada kami Abraham nga amon amay, kundi susumatan ta kamo. Akos han Diyos an paghimo hin mga anak ni Abraham, tikang hini nga mga bato. Bisan nga niya na, naligad na ang parakol hagamot han mga kakahuyan. Sanglit, ang kahoy nga diri na bungahin maupay, pupudlon ngan ilalabog hakalayo. Ginbubunyagan ko kamo hin tubig para hin pagbasol, kundi may ada nagsusunod ha akon nga laro labaw pa ha akon. Diri nga ni ako takos, magbitbit han iya sapin. Bubunyagan kamo niya han Espiritu Santo han kalayo. Anigo, ada na ha iya mga kamot. Pakakahigan niya an giriukan, ngan titirukon niya an mga trigo ngadto han mga surudlan. Kundi susunugon niya han mga upa, didto han kalayo, nga waray pagkaparong. Tungod nga San Juan Bautista nga ginkilala nga propeta nga nagnguy-nguy didto ha disyerto, aton lahiya mababatian ngan susundon an iya mga mensahe kon maruyag kita pagkadto ha disyerto. Amo ini an naaningal nga imbitasyon para haaton yan na nga Domingo. Bayai anay naton ang mga komportable nga aton kinamumutangan ngan sulod kita han mamara ngan mamingaw nga disyerto para kita magbago ngan maging andam kun ano ang igpapahinungod ha aton han Diyos ha umarabot nga mga adlaw. An panalagsa nga pagbuliw ngan pagpahirayo ha mga ordinaryo nga sitwasyon ug ha mga relasyon, kinahanglan ini para kita magkaada hinhalarom nga pamalandong han aton kinabuhi, ngan makilalan naton kung ano lugod an importante ngan waray sukol nga kalidad nga mga hingyap. An disyerto, asya ang lugar nga diin an aton Ginoo karuyag makig-istorya ha aton hin may gugmaon. Sugad han iya ginbuhat
ha Israel, ha naglabay nga mga panahon. Dinhihini nga lugar, nag-aagda ha aton an Ginoo nga mag-asoy, ngan maglakaton utro ngadto handalan nga tangkod. Hinaut unta nga hi San Juan Bautista, ngan maaram han makuri nga dalan han disyerto, magingiya ngan kaupod naton han aton paglakaton hin pagbag-o hini nga panahon han Adbyento. Ginoo Jesus, buligi kami nga malikyan namon an pagruhaduha, pagbuliw, ha mga ordinaryo nga buruhaton nga amon nahiaraan, nga diri maupay, ngan sumulod kami ha disyerto, nga may dahilom nga paghinumdom, nga makilalan an mga butang nga hulos nga importante. Amen.